Deel. Ekj well een poa Bekauntmoakungen äwagonen. Un daut eene es, daut wie wellen vondoag Nomeddach, well wie toopkomen biem Park, fa dee wäa well. Un wie wellen de Doopfast haben un wie wellen de Jlieda oppnämen. Un ekj weet, daut saul räajnen. Dee sajen, daut saul räajnen. Oba vondoag zemorjes, aus ekj kjikjen deed, wia zemorjes, ver Freestikj, dan säden dee, wia 44 Prozent Jeläajenheit fa Klock 2 Nomeddach, daut en Taber räajnen wudd. Nu es daut opp 15 Prozent. Soo, ekj jleew, daut woat weinja un weinja. Ekj jleew, daut es bloos mea Jeläajenheit, daut wie woaren kjennen daut doa doonen. Soo, wie kjikjen forwards doano. Hopentlich. Oba wan daut eemol soo woat, soo woat bloos räajnen doa, dan woa wie äwent aules hia doonen, bloos dan woa wie toom Deepen doa han gonen. Wäajen dee wellen en Marifa, dan dee deept sennen, dan woa wie de Zeichnissen hia un de Jlieda oppnämen hia. Oba wie veloten ons doaropp, daut wie woaren aules doa kjennen doonen. Soo, brinjt june Steela met, wan jie wellen doa sennen. Un wie woaren, wäajen dee han Ordnunk, wie kjennen bloos 100 Menschen opp eene Grupp haben, un wan doa mea aus 100 Menschen komen, dan woa wie vedeelen en twee Gruppen. Soo, doawäajen kjenn jie komen, wan doa mea aus 100 Menschen sent, dan woa wie bloos vedeelen en twee Gruppen, daut see ons nich wajchjoagen. Un soone Sachen es daut. Näakjste Dinkj es, dän 26. Juli, well wie Sindachschool Picknick haben, daut woat bie Hayes Park sennen. Un daut es uk Jeläajenheit fa Camping, wan wäa well, kaun jie Campers brinjen, aul un fa daut, wäa de ieeschte Camp kaun, ieeschte opphoaken. Oba to deeselwje Tiet, doa wudd wie uk sajen, daut wan doa jenuach sent, waut sajen, dee wudden noch Friedach doa sennen toom campen, dan wudd wie irjentwaut aunstalen fa Sinnowent uk aul. Un soogoa wan jie nich campen, dan kjenn jie han komen Sinnowent. Un soone Sachen aus daut. Oba wan wie nich hieren, daut doa irjentwäa komen woat aum Friedach, dan woa wie nich aunstalen fa Sinnowent. Oba doa wia vondoag noch, aus de Ordnunk, daut doa kjennen bloos 100 Menschen opp eene Städ sennen. Un soo, wie haben ons daut derchjedocht, daut wan daut mau eemol nich endren deit, daut nich mea aus 100 Menschen kjennen, woa wie bloos von een Deel eene Grupp von 100 hia es, eene Grupp von 100 hia, dan tweschen eenen Dach, dan woa wie trajchttuschen. Daut wie met mea Menschen spazieren kjennen. Soo, wie woaren aules schaufen, wie woaren een bät kreativ sennen, dan woa wie schaufen. Un ekj haud et nich em Bulletin bie, oba aun de Overhead sach ekj daut dise jlikj aul daut de Jugend, dee plont äa Retreat fa dän 7. derch 9. August. Soo moakt junt reed doafäa. Un dan noch fa dee von, waut ekj jlikj leewa äwa E-Transfer aufdeelen, kaun daut doonen un de Adress woat doa noch jedocht woaren. Un wie woaren vondoag wada noch nich de Luschen romhenjen toom opptohäwen, oba doa hinjen es een Korf, kaun jie daut dan lajen opp dän Wajch rut, ooda tweschen aun, soo aus jie dan wellen. Noch eent, waut ekj well bekaunt moaken, en dän Bulletin see jie daut, aus jie jefroacht fa Jebäd fa Bolivia. Un aum Internet sajcht daut, daut Bill Kayla es em Hospital un dan woat jetreat fa COVID-19. Un ekj well bloos daut erkjlären, doa wäajen jankat mie de Announcements von dit, dan wäajen väl to erkjlären. Dee doonen am treaten fa COVID-19, oba hee haft nich COVID-19. Dee wisten ieescht nich, nä, waut hee haud. Soo, dee behaundlen am soo aus wan hee COVID-19 haft. Oba jistren kjrieech wie Tiedinj, daut nu haben see am jetest un daut es negativ. Soo, hee haft nich daut. Hee lat nich no, oba hee es aun een Ventilator, Respirator. Soo, krank es hee sea, hee es schwak. Un soo, oba bloos toom daut erkjlären. Un doa sent mea von de Missionoaren, doa soo waut met de Bolivia Ministry schaufen un waut doa krank sent. Soo, wie wellen Tiet nämen toom fa an bäden, wie wellen Tiet nämen fa dee bäden, waut hia soo mank ons sent. Un soo, woa wie onse Haupt neien, woa wie bäden un fangen wie met de Bootschoft. Voda, dankscheen fa dise Morjes, fa met ons sennen. Dankscheen fa diene Jnod. Dankscheen fa ons Läwen un daut du ons roopst, om die uk läwen. Herr Gott, fa dise Morjes un dank wie fa dee, waut du wellen deepen loten. Wie bäden, Herr Gott, daut dee wudden dien Säajen erfoaren, wan dee dän Staup nämen, toom butalich bewiesen, waut ennalich aul passieet es. Herr Gott, must du an leiden derch disen Dach, derch disen Staup hia. Un Voda, uk fa dee, waut wellen Jlieda woaren, von dee, Herr Gott, daut dee, wan dee uk wellen een Zeichnis metdeelen, Herr Gott, daut daut eefach mucht een Säajen sennen, daut wie ons oppbuen, eena un aundra, un daut wie wieda kjennen oabeiden aus eene Famielje Gottes, Herr Gott. Dankscheen uk fa dee, daut du heelen deist. Dankscheen fa waut du aun Susie Neufeld aul jeschauft hast un aul jewesse Dinja verwajch jebrocht. Wie froagen, daut du äa wurscht gaunz heelen, daut see kaun wada stoakj woaren, daut see kaun wada fresch, oppjefrescht sennen. Un fa Tanea, ekj hab nich jehieet, waut see deit, oba de väaje Wäakj wia see uk nich jesunt. Herr Gott, daut see uk wada jesunt sennen un Voda, daut diene heelende Haunt mucht opp äa sennen. Un wan wie denkjen aun de Missionoaren en Bolivia, Herr Gott, eenje von dee sent krank, dee weeten nich gaunz jeneiw, waut doa aunjeit. Oba Herr Gott, ekj froag fa Heilunk fa dise uk. Un ekj sie soo dankboa, Herr Gott, daut wie hieren, woo väle Menschen derch dit en de latste poa Wäakj sent toom Gloowen aun Jesus Christus jekomen. Daut dee seenen, dee haben ne Noot un dee dreien no die. Herrgott, muchst du mea un mea Menschen en dien Rikj nenroopen derch dit. Soo, wie danken die. Un Voda, wan wie nu en de Bootschoft nengonen, muchst du onse Tiet säajnen, muchst du onse Hoaten no die dreien. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie stonen. Ekj frei mie, de Welt soo to seenen. Sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Derch Gott siene Jnod un Erboarmen sie ekj nu fa emma sien Kjint. Soo frie, gaunz frie. Sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Gaunz frie un soo mootich en Jesus, fa dän Fräd, waut ekj hab, sent nich väl. Ekj weet, daut hee blift hia bie mie, soo lang aus ekj läw opp de Ieed. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Ekj dank mienen scheenen Erleesa, ekj pries am dän gaunzen Dach lang. Ekj sinj, wiels ekj kaun bloos nich stell sennen. Mien Hoat es gaunz voll von Jesank. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar und vollkommen. Jeden Morgen staun ich neu, was dein Wort enthält. Jeden Morgen staun ich neu, was dein Wort enthält. Ich erkenne, dein Wort hat, was es verspricht. Ich erkenne, dein Wort hält stets, was es verspricht. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar und vollkommen. Ja, in Zeit und Ewigkeit hat dein Wort Bestand. Ja, in Zeit und Ewigkeit hat dein Wort Bestand. Freude, Kraft, Mut, Zuversicht, all das schenkt dein Wort. Freude, Kraft, Mut, Zuversicht, all das schenkt dein Wort. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar. Vater, ich will dich preisen, denn dein Wort ist wunderbar und vollkommen. Dankscheen fa metsinjen, jie kjennen dolsaten. Good morning. Noch eemol welcome hia vondoag zemorjes. Mucht Gott junt säajnen. Mucht jie een scheenen Dach haben vondoag. Ekj hop, daut jie sent jekomen met de Freid von Gott un met daut Velangen am auntobäden un eefach een Säajen empfangen von Gott. Wie wellen vondoag wieda gonen aun een Thema, wua wie väaje Wäakj aul hauden aunjefongen. Un dee von junt, waut hia väaje Wäakj wieren, jie weeten, daut ekj funk aun een Thema, wua wie vefreschen doonen, ons Ziel bekjikjen, wua wie wellen Menschen sennen, waut Gott aunbäden, waut Gott deenen un waut aundre Menschen daut Evangelium metdeelen doonen. Un soo, dan, wan wie denkjen aun daut wie wellen dise Menschen woaren, dan kjikj wie well, waut es Gott sien Hoat. Un väaje Wäakj, dan funk ekj aun met eene Froag, dee waut hia wieren, woaren daut weeten. Ekj fruach de Froag, wan du de Jeläajenheit hast, Gott eent to froagen, waut wurscht du am froagen? Wie kjikjten nu atelje Biespels en de Bibel. Un mieeschte von dee, waut wie kjikjten, dee hauden kjeene Froag äwa waut Gott sien Hoat wia fa an. Oba dee kjikjten doa nu waut en äa Hoat wia, woo dee wudd an veendren, wan dee wudden doonen waut Gott nu froagen deed. Soo, väaje Wäakj dan schloot ekj auf doamet un ekj sach daut wie sagen daut Gott sien Hoat, Gott sien Velangen es, daut wie am lieren to leewen. Daut wie Gott wudden leewen met ons gaunzet Hoat, met aul onse Macht, met aul ons Senn. Soo, von dee von junt, waut hia de väaje Wäakj wieren, doa sent jie bekaunt met. Dee, waut hia nich wieren, ekj wudd junt Moot toospräakjen, om äwa YouTube de Bootschoft kjikjen ooda horchen, wäajen daut jeft dan de Grundlage fa waut wie vondoag doonen. Sonda woat vondoag veleicht een bät mea Senn moaken, wan jie daut ieescht, wan jie noch fa een Trigj, nich nu wieda aun toom kjikjen. Oba bloos, aus jie veleicht en de Wäakj waut emma kjikjen, de Dach bekjikjen. Soo, daut es wua wie väaje Wäakj met opphieren, woa wie to bäden un dan woa wie aunfangen met vondoag zemorjes. Voda, dankscheen vondoag fa met ons sennen. Dankscheen fa jieda eena, waut hia soo es, aus Jast, aus Tusjelied. Herr Gott, wie freien ons fa de Jeläajenheit, wie freien ons, daut wie kjennen dise Jemeenschoft toop haben. Herr Gott, du hast ons jemoakt, daut ons dan eena aun dän aundren fält. Un vondoag kjikj wie verwoats nu, daut du ons dan dise Jemeenschoft muchst brucken, om ons opptofreschen unjarenaunda. Soo, wie freien fa dienen Säajen, fa diene Saulwunk derch dise Bootschoft vondoag en Jesus sienen Nomen. Amen. Wan wie denkjen aun Gott leewen, soo aus de Bibel sajcht, waut Gott sien Velangen es fa ons, daut wie wellen Gott leewen met ons gaunzet Hoat, met aul onse Krauft, met onse Seel, met ons Jedanken, dan moakt daut een Unjascheet aun waut wie von am denkjen un woo wie aun am naunkjikjen doonen. Soo, ekj well junt väaje Wäakj veleicht froagen, ekj well vondoag wada aunfangen met een poa Froagen. En Johanes 14, Varsch 15 sajcht daut, un hia woa jie seenen, daut ekj haud, bowen haud ekj Enjelsch un unjen haud ekj Plautdietsch. Un de Uasoak es, wäajen ekj haud dise PowerPoint en de enjelsche Aundacht uk. Ekj wull nich twee PowerPoints moaken vondoag, soo ekj haud de beid Schreftstäden, wua aule Dinja, woa jie seenen, de unjaschte es Plautdietsch. Kjenn jie beid Sproaken läsen, wan jie wellen. Oba daut sajcht, wäa mie goot es, woat miene Jeboten hoolen. Soo, miene Froag to die es, woo last du dit? Wan du dit läsen deist, waut es daut Jefeel, waut du en dien Hoat kjrichst doavon? Denn wie kjennen veschiedne Dinja, kjenn wie läsen, Jefeelen kjenn wie haben, wan wie dit läsen doonen. Soo, wan du dit läsen deist, hast du een Schultjefeel? Wan du dit läsen deist, moakt die daut soo feelen aus Mensch, ekj leew Gott werkjlich nich sea, wäajen ekj kaun seenen, ekj sie nich sea jehuarsom, soo jeft die daut een Schultjefeel. Wan du daut läsen deist, jeft die daut de Jefeel, daut Gott haft hia soo bloos noch een Jeboot, daut wie sellen siene Jeboten hoolen. Ooda woo last du dit? Wäajen de Werkjlichkjeit es, woo wie daut läsen doonen, sajcht ons een bät von woo ons Verhältnis met Gott es. Eenje Menschen woaren dit läsen, dee feelen sikj sea vedaumt. Eenje feelen sikj äwazeicht, convicted. Un wie haben mol ea von jerät, besonda aus wie kjikjten no 1. Johanes, oba 1. Johanes Kapitel 3 sajcht, wan dien Hoat die vedaumen deit, dan hab wie een Veträda, een Advocate, sajcht et opp Enjelsch, waut fa ons enstonen deit, un dee es jrata aus ons Hoat. En aundre Wieed jesajcht, wan ons Hoat ons vedaumen deit, doa es waut jratret, wua wie sellen ons no kjikjen, un daut es Jesus, wäajen hee deit ons nich vedaumen, hee deit ons äwazeijen. De Werkjlichkjeit es, de Vedaumnis, dee kjemt, Johanes 3, Varsch 18 sajcht, daut wan wie nich Gott haben, dan stoa wie aul vedaumt. Soo, ons Vedaumnis kjemt nich en de Dinja, waut wie doonen, oba ons Vedaumnis kjemt von nich Gott haben. Kjenn jie seenen, waut de Unjascheet es? Daut haundelt nich om onse Woakjen, daut haundelt om ons Gloowen. Hab wie Gott ooda hab wie nich? Hab wie Jemeenschoft met Jesus, ooda hab wie wadajebuaren, ooda sent wie nich? Soo, wan wie Vedaumnis feelen, Dan es miene Froag, woo es dien Verhältnis met Gott? Wäajen, opp Enjlisch hab wie daut Wuat conviction. Un ekj weet nich, aus aule Menschen waut daut meent, Äwazeigung han, oba daut es daut enjlische Wuat conviction. Un daut meent, wie han een Schuldjefeel äwa onse Sind, oba daut drift ons dan toom doa waut met doonen. Un wan wie Vedaumnis feelen äwa onse Sind, dan feel wie ons sea veschrocken un well wie irjentwua hinja de Sett krupen, daut daut kjeena sitt, wäajen dan hab wie hopninjsloos en ons Hoat. Kjenn jie dän Unjascheet seenen? Wan ekj Äwazeigung hab, dan feel ekj schlajcht, oba ekj well doa waut met doonen, daut drift mie toom de Endanis brinjen. Un wan ekj Vedaumnis hab, dan feel ekj mie bloos noch schlajchta un dan kom ekj bloos noch wieda em Loch nenn. Soo, wan du dit läsen deist, hast du Vedaumnis, waut du die feelen deist, ooda hast du Äwazeigung, waut du feelen deist? Eenje Menschen, dee sajen, un dit besonda, ekj jleew, daut kjemt tweschen befriede Lied, daut kjemt uk wan Jung un Mejal spazieren doonen, dan woat eenjemol jesajcht, wan du mie werkjlich leef hast, dan wurscht du dit doonen. Wan du werkjlich leef hast, dan wurscht du diene Bekjsen opphäwen, wan du die uttrakjst. Wurscht nich aulewäajen vekjrieseln loten. Wan du mie werkjlich leef hast, dan wurscht du die oppriemen. Wan du mie werkjlich leef hast, dan wurscht du Unkas reed haben, wan ekj no Hus kjeem. Dee haben aule Sorten Dinja, wan wie sajen, wan du werkjlich leef hast, dan wurscht du dise Dinja doonen. Un aundre woat jesajcht, un wie sajen, woo du die vehoolen deist met mie, daut sajcht, aus du mie leef hast, ooda nich. Soo aus daut, waut du läsen deist, wan du disen Aufschnett läsen deist, läst du, daut wie haben nich leef fa Gott, wäajen wie ons nich rajcht vehoolen. Dan es doa noch een Varsch, daut es Lukas Kapitel 6, Varsch 46, un daut sajcht, daut steit: "Wuarom nan jie mie Herr, Herr, un doo nich, waut ekj junt saj?" Soo, woo läst du disen Varsch? Waut es daut Jefeel, waut du kjrichst äwa disen Varsch? Es daut soo, waut du sajchst, daut brinjt mie Moot? Ooda daut nemt mie Moot wajch? Ooda woo feelst du äwa disen Varsch? Es daut soo, waut du sajchst, waut du die moakst feelen, daut veleicht sull ekj dolla jehuarsom sennen? Ooda waut deit daut fa die? De Werkjlichkjeit es, noch eemol wada, daut woo wie dit aunkjikjen, moakt een Unjascheet en waut wie werkjlich von Gott hoolen doonen, woo wie aun aundre kjikjen. En onse Heima hab wie meist aule een poa Dinja, waut ekj well brucken aus Biespel, om ons halpen dise Jedanken een bät to vestonen. Eene Sach, waut wie haben, es waut wie nanen een Thermostat. Hab jie aule soont em Hus? Wan jie nich soont em Hus haben, dan meist secha, wua jie bloos een Holtowen haben, un daut jie nich doonen mäten. Oba dit Dinkj hia, dit es jemoakt doafäa, daut wan du nich jleichst, woo daut en dien Hus es, dan deist dän Trajcht rein, ooda dän Schwenjel äwaschuwen, doonen waut von du hast, un dan stalst du daut aun fa waut du west. Nich soo, ekj jleich nich, ekj sie heet, ekj sie kolt, un wan ekj daut maklich hab, dan stal ekj daut aun, dan woaren de Omstenden sikj aunstalen fa mie. Nich soo? Un daut es waut een Thermostat deit. Oba dan besonda Elren, waut de nate Kjinja haben, haben soon Stit. Daut es een Grotglaus. Opp Enjlisch dan wie Thermometer, een Grotglaus. Un waut dit Grotglaus deit, es, wie stäakjen daut Dinkj bie jemaunt em Mul, dan luren wie, waut doa ieescht een bät piept, un dan weet wie, waut et sajcht, un doano es waut et doa sajcht, en daut Glaus, dan sajcht et, waut wie doonen woaren. Daut sajcht, daut deit nuscht nich aunstalen fa de Omstenden, daut nuscht nich endat, oba daut sajcht ons, waut de Omstenden sent. Nich soo? Soo, daut es, un eent von dise twee Wäaj, doo wie met meist aule Schreftstäden nogonen. Entwäda wie läsen de Varsch, waut sajcht, "Wuarom nan jie mie Herr, Herr, un doo nich, waut ekj saj?" Dan saj wie, "Oh man, ekj sie nich jehuarsom." Soo daut meent, Gott sajcht, ekj hab am nich leef, ooda hee es nich mien Herr. Ooda de Bibel sajcht, wan du mie werkjlich leef hast, dan woascht du doonen, waut ekj saj, ooda dan doo, waut ekj saj. Soo, nu kaun ekj seenen en mien Läwen, daut ekj sie nich sea jehuarsom. Daut meent soo väl dan, ekj jleew nich Gott, sonda wan ekj dise Jedanken hab, dan woa ekj schwind mea Dinja doonen, waut jehuarsom sent. Nich soo? Dan woat aul miene Jedanken, aul mien Fokus, aul miene Krauft, dee woat aules doa nenn stäakjen aun woakjen, aun mea doonen. Un kjenn jie seenen, waut daut Problem es met daut? Wie, daut deit bloos aunstalen, waut von buten es, oba daut haft noch nuscht to doonen, toom aunstalen, daut de Grunt von daut endren deit. Wan wie daut, de Schreftstäden met dise Jedanken aungonen, daut es een Grotglaus, dan saj wie, okay, de Bibel sajcht, wan du mie leef hast, dan doo, waut ekj saj, dan bruk ekj daut leewa toom kjikjen, okay, waut jeit en mien Läwen aun? Sie ekj jehuarsom? Wan ekj jehuarsom sie, woat daut unjastett en waut ekj mie feelen doo? Ooda sie ekj nich jehuarsom, waut dan, oh, dan kaun ekj mie sajen, nu kaun ekj vestonen, wuarom ekj mie soo feel aus ekj feel. Ekj feel mie soo wiet auf von Gott. Un soo miene Woakjen, dee wiesen, daut ekj sie nich sea jehuarsom. Soo daut Problem es, daut miene Leew es aufjekjeelt. Kjenn jie seenen? Dit deit aule de Omstend proowen to endren un dit deit wiesen, waut en daut Hoat väajeit. Soo, woo deist du aun de Schreftstäden nogonen? Deist du doa met een Grotglaus toom seenen, auf dit woo mien Hoat es, ooda deist du aus een Thermostat toom sajen, ekj mott de Omstend endren? Kjenn jie dän Unjascheet seenen? Ekj jleew, Gott velangt, daut wie kjikjen no dit, seenen, waut es en ons Hoat, toom onse Omstend kjanen lieren, toom weeten, waut et to endren fält. Jesus säd en Markus Kapitel 12, Varsch 29 derch 30, sajcht et, es dit. Daut Wichtichste es dit: Horch, o Israel, de Herr, ons Gott, es de eensje Gott. Du saust dän Herrn, dienen Gott, von gaunzen Hoaten, met aul diene Seel, met aul diene Jedanken un met aul diene Krauft goot sennen, ooda leef han. Dit es daut wichtichste Jeboot. Un hia es daut interessaunt, wie weeten, daut de Herr sajcht, wie sellen am leef han. Oba daut Problem es, daut wie aus Menschen, wie han jelieet, daut wie leewen Dinja, waut wie seenen kjennen, wie leewen Dinja, waut wie rikjen kjennen, wie leewen Dinja, waut wie schmakjen kjennen, wie leewen Dinja, waut wie aunfoten kjennen. Soo, toom Biespel, dise Kjinja, dee wudden veleicht aule sajen, ekj leew Pizza, ekj jleich Pizza. Jleich jie Pizza? Oh jo, jie jleichen Pizza, wäajen daut ha jie jeschmakt, nich soo? Soo, doa ha jie eene Connection, doa ha jie irjentwaut, doa ha jie eene Jemeenschoft met daut Dinkj, daut kjenn jie seenen, daut kjenn jie feelen, kjenn jie rikjen, kjenn jie schmakjen, nich soo? Un dan schmakt et soo scheen, dan saj ekj, ekj leew Pizza. Daut aundre Dinkj, wie sajen, jo, ekj jleich disen Mensch. Jo, ekj ha goode Verhältnis met disen Mensch, wie han goode Jemeenschoft, ekj jleich disen Mensch. Un daut kjemt doavon häa, jo, wie han Tiet toopjenomen, ekj jleich däm siene Enstalunk, oba ekj kaun däm seenen. Ekj kaun däm Haunt rieren, ekj kaun däm goot sennen, ekj kaun Dinja doonen met däm toop, wie kjennen toop jäajren, wie kjennen toop spälen, wie kjennen toop met Kjinja toop sennen, wie kjennen veschiedne Dinja, kjenn wie toop doonen. Un dan wiels dee Dinja sent, waut wie toop han, dan jleich wie dee Menschen, nich soo? Soo, ons Verhältnis, onse Leew fa dee Menschen es vebungen met daut, waut wie kjennen aunschieren, met waut wie kjennen seenen, met waut wie kjennen rikjen, met waut wie kjennen schmakjen un waut wie kjennen hieren. Soo es daut vebungen. Oba Gott es nich soo staut. Un doawäajen felt sikj daut foaken soo, aus wie han eene schwoare Tiet, Gott to leewen. Wiels wie kjennen Gott nich seenen, wie kjennen Gott nich rikjen. Un sent weinje Menschen, waut werkjlich jehieet han met een Ua, wan Gott rät. Un wie kjennen am nich schmakjen. Soo, woo kjenn wie Gott leewen? 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 8 sajcht et dit. Un wan wie Jesus uk nich jekjant haben, de Enjelsche sajcht soo, wan wie am uk nich jeseenen haben, doch sent wie am goot. Un wan wie am uk nich seenen, doawäajen jleew wie doch aun am. Un jie sent nu aul jlekjlich, ooda jesäajent, en eene groote Freid, dee direkt vom Himmel kjemt. Soo, en aundre Wieed, waut hee sajcht, hee sajcht, daut wie kjennen, wan wie am uk jleewen, wie han am noch niemols jeseenen. Wie kjennen am niemols jekjant. Wie han niemols nich onse physische Verhältnis jehaut met Gott, daut wie met Menschen han. Oba doch sajcht Petrus, wie han am jeleeft. Wie han Leew fa am, wie han am, sent am goot jewast. Un de Froag es, woo kjenn wie daut doonen? Un hee sajcht ons daut. Hee sajcht, doawäajen jleew wie doch aun am. Un dit es, wua daut aule häakjemt. Daut kjemt derch dän Gloowen, waut wie han aun Jesus Christus. Doaderch kjenn wie am lieren to leewen. Un wan ekj saj Gloowen, daut es aundasch aus wan wie sajen, ekj jleew, daut woat morjen scheen sennen. Ekj jleew, daut woat näakjste Wäakj woam sennen. Un daut sent Dinja, waut wie ons kjennen dietlich moaken. Wie sent ver een Restaurant, wie seenen, waut doa soo aun äare Bilda es, ooda ekj jleew, daut woat scheen schmakjen. Daut es een Wajch, wie kjennen ons irjentwaut jleewen. Wie kjennen Läajes jleewen, wie kjennen Woarheit jleewen, wie kjennen irjentwaut jleewen, oba nich aule Gloowen es de Gloowen, wua hee von räden deit. De Gloowen, wua hee von räden deit, es de Gloowen aun Jesus Christus, dee een verendat Läwen brinjt. Toom Biespel, wan ekj die saj, du hast eene Schlang unja diene Sett, un du hast diene Feet soo unja de Sett, wan du daut werkjlich jleefst, waut woascht du doonen? Feet rut, nich soo? Soo de Gloowen, waut du werkjlich jleewen, es, wua hee von räden deit, dee brinjt Endanis en ons Läwen. Dee drift ons toom waut doonen. Wan ekj saj, kjikj mol, näakjste Wäakj woat en Boxall, woat hia Ieedbäbunk sennen, un dit woat aula tweijeräten woaren, dit woat aula en de Ieed enkjeiwlen, de gaunze Ieedstaut woat en de Ieed enkjeiwlen. Wan wie daut werkjlich jleewden, dan wudd wie hia näakjste Wäakj nich sennen. Dan wudd wie sest wua sennen, nich soo? Wiels wie wudden nich wellen doa enkjeiwlen. Ekj jleew nich, daut woat passieren. Nich en Grunt. Oba daut es bloos een Biespel, daut de Gloowen, waut de Gloowen, wua hee von räden deit, aun Jesus jleewen, daut es soon Gloowen, waut veendat, waut wie doonen. Daut es, wua hee von rät. Soo, wie sent jehuarsom. Soo, hee sajcht, woo kjenn wie daut doonen? Woo kjenn wie am leewen? Daut kjemt eefach derch dän Gloowen. Un soo, wie haben am nich jeseenen. Soo, een Biespel von woo daut oabeiden deit, hia sent atelje Mames hia bie. Soo, woo väl Mames sent hia? Daut es een Schoof. Papa's sent uk een Schoof. Soo, ekj well een Biespel brucken, waut Mames woaren sea fein vestonen, Papa's woaren uk vestonen, un Jugent un Kjinja, dee woaren veleicht no Mama un Papa gonen to froagen, waut meent dit? Okay? Oba aus jie schwanga wieren, aus jie daut Kjint droagen deeden, haud jie eene Leew fa daut Kjint? Moms? Haud jie eene Leew fa daut Kjint? Jo. Oba jie hauden daut Kjint noch niemols jeseenen. Jie haben Gott niemols jeseenen. Un daut Kjint haud jie noch niemols jeseenen. Oba jie hauden eene Leew fa daut Kjint. Wuarom haud jie eene Leew fa daut Kjint? Haud jie eene Leew fa daut Kjint, wäajen jie wisten, daut daut doa wia? Jie jleewden, daut et doa wia? Papa's, haud jie eene Leew fa daut Kjint? Ekj kaun sajen, daut fa mie, daut kjeem nich soo hastich. Mama haud de Leew ziemlich schwind. Oba fa mie, aus ekj ieescht kunn seenen, daut et jeef waut. Aus ekj kunn feelen, daut daut Kjint rieed sikj doa bennen. Dan eemol funk miene Leew aun to wausen fa daut Kjint. Wiels dan woat et läwendich fa mie. See, ekj kaun nich seenen, ekj kaun daut Kjint nich seenen, oba ekj kaun seenen, daut doa waut moved. Ekj kaun seenen, daut et waut jeft. Un dan mau eemol hab ekj eene Leew fa daut Kjint, wan ekj daut Kjint uk noch niemols jeseenen hab. Un krakjt soo oabeit daut met onse Leew fa Gott. Wie haben Gott noch niemols jeseenen, oba en däm, daut wie seenen, woo Gott oabeit, dan mau eemol hab wie eene Leew fa Gott. Jesus, hee brukt daut Biespel en Johanes Kapitel 3, Varsch 8, toom wiesen von de Wadajeburt. Hee wia met Nikodemus toop, un Nikodemus sajcht to Gott, hee sajcht to Jesus, sajcht: "Woo kaun ekj en daut Rikj Gottes nenn?" Un Jesus sajcht to am, daut kjeena kaun en daut Rikj Gottes nenn, onen daut hee wadajebuaren es. Un Nikodemus es oba een groota Mensch, hee es nich mea een Kjint. Un dan sajcht hee: "Woo jeft et soo? Woo schauft et? Ekj kaun doa niemols mea trigj nenn. Saul ekj trigj en Muttalief nenn?" Hee fruach werkjlich: "Saul ekj trigj en Muttalief nenn?" Daut jeit nich mol. Woo schauft et? Woo kaun eena wadajebuaren sennen? Un Jesus brukt dit Biespel, dit Exempel krakjt hia. Soo, hee sajcht es dit. Hee sajcht, de Wint, dee blost wua hee well, un du kaust am hieren. Oba du kaust nich sajen, wua dee häakjemt, un du weetst uk nich, wua dee blift. Soo es et met jiedrem, dee vom Jeist jebuaren es. Soo, du kaust seenen, daut et windich es, du kaust seenen, oba du kaust noch nich sajen: "Oh jo, doa fangt de Wint aun, daut kaun ekj seenen." No, du kaust nich. Du kaust nich: "Oh, doa hieet et opp." Nä, du kaust daut nich seenen. Du kaust dän Wint nich seenen. Menschen haben werkjlich jeprooft, dän Wint opp een Bilt ooda opp een Video to moaken, un daut schauft nich. De Wint, dee jeit nich to seenen. Dee jeit bloos nich to seenen. De Wint es derchsechtich. Dee es gaunz derchsechtich. De Wint, dee jeit nich to seenen. Un krakjt soo es daut met Gott. Wie kjennen am nich seenen. Oba Jesus sajcht, hee sajcht, wan du west weeten, daut een Mensch wadajebuaren es, daut es een Dinkj, waut de Jeist Gottes deit, oba du kaust nich seenen, wan de Jeist nenkjemt. Un du kaust nich seenen, waut hee deit. Oba waut du kaust seenen, es waut de Jeist deit. Hee sajcht, du kaust seenen, wua de Wint blost. Du kaust seenen, waut de Wint deit. Du kaust seenen aun de Beem, de Beem, dee ruscheln. Un de Stiera, dee weien, nich soo? Daut kaust du seenen. Soo, du kaust seenen, waut et jeft von dän Wint. Un krakjt soo es et, wan de Jeist Gottes en een Mensch nenkjemt, du kaust et nich seenen, wua dee nenkjemt, du kaust nich seenen, waut dee doabennen deit, oba du kaust seenen, waut aun dän Mensch, waut et doavon jeft, daut de Jeist oabeit. Krakjt soo aus daut Kjint, waut doa en de Muttalief wausst, wie kjennen daut nich seenen, oba wie kjennen mau eemol Leew haben to dän. Krakjt soo kjenn wie Gott lieren to leewen, nä, wan wie am nich seenen kjennen, oba wie kjennen seenen, woo hee oabeiden deit, en däm daut wie kjennen seenen, waut et jeft met de Menschen, waut am haben. Dan mau eemol, dan woaren ons Dinja kloa, dan mau eemol hab wie, oh, kjikj mol, jan Mensch, dee kunn emma, wia emma soon wutja Mensch, un nu mau eemol es dee aundasch. Woo jeft et soont? Well, dee haft mau eemol dän Jeist Gottes, dan Gott endat däm. Wie kjennen nich seenen, woo Gott am endren deit, oba wie kjennen seenen, waut et doavon jeft, daut Gott am endren deit. Aha, un dan mau eemol, hee mol jemoakjt, wan jie seenen, daut een Mensch sea veendat woat, wan soogoa daut die uk nuscht Endanis moakt, un du kaust seenen, doa, jan Mensch es veendat, dan mau eemol hast du eene Freid fa Gott. Hast du beläft, irjentwäa? Jo. Un daut es waut, mau eemol hab wie eene jratre Leew fa Gott, nich soo? Wuarom? Wan wie seenen daut, woo Gott oabeiden deit. Un daut es waut Petrus sajcht. Wan wie am noch nich jeseenen haben, oba wie leewen am. Un Jesus sajcht en Johanes 3,8, wie seenen nich, wua de Wint häakjemt, wie seenen nich, wua de Wint blift, oba wie seenen, waut de Jeist deit. Un krakjt soo es et, un wan wie seenen, woo de Jeist oabeiden deit, dan mau eemol hab wie eene Leew, mau waut de wausen deit fa Gott. Soo, ekj kaun seenen, aus de Jeist Gottes, ekj wia noch nich mol wada jebuaren, oba de Jeist Gottes, dee oabeid aul aun mie. Un Dinja, waut en mien Läwen endren deeden, es, ekj hieed opp met drinkjen, ekj hieed opp met schmeekjen, ekj hieed opp met flakjen. Un miene groote Wut, waut ekj haud, dee veschwunk. Un daut kaun ekj nich erkjlären, wiels ekj proowd nich mol dise Dinja loos to woaren. Schmeekjen deed ekj, daut proowd ekj. Oba aundre Dinja, dee proowd ekj nich mol loos to woaren. Un daut deed bloos. Daut passieed bloos. Kjenn jie seenen, wan de Jeist Gottes dee oabeit, kjeena kaun seenen, waut de Jeist deed, oba dee kaun seenen, waut et jeef doavon, waut hee deed. Un sent Menschen, dee, ekj jleew, Tina freit sikj noch emma to Gott, direkt de Dinja loos sent. Daut wia ea aus wie ons kjanden, ea aus wie befriet wieren. Un soo, emma Hans, de Foljen doavon, dee droagen wieda. Un dan mau eemol dan kjenn wie Gott lowen, wie kjennen Gott priesen, un dan lia wie Gott to leewen, wan wie seenen, woo hee oabeiden deit. Un dit es waut Jesus hia sajcht. Wua kjemt de Wint häa? Kjenn wie nich seenen. Wua blift hee? Kjenn wie nich seenen. Oba wie kjennen seenen, wua dee ruschelt. Wie kjennen, Petrus sajcht, wie leewen Gott, wan wie am uk nich jeseenen haben, oba wie kjennen seenen, woo hee oabeit. Un dan lia wie Gott to leewen. Wua well ekj nu han? Oh. Soo, dan es de aundre Froag dit. Woo kjenn wie dan dän Unjascheet weeten, aus, es daut werkjlich Gott, waut doa rieren deit, ooda es daut bloos de Dinja sikj aunstalen? Es daut Gott, daut Gott nu een Mensch endren deit, ooda haft hee sikj bloos soo sea aunjestrenjt, daut hee met eemol bloos, hee ooda see kaun bloos met eemol dise Dinja doonen, waut eefach bloos bäta sent? Soo, toom Biespel, ekj kunn opphieren met drinkjen. Deed daut Gott werkjlich rieren deed en mien Hoat, ooda wia ekj bloos met eemol groot jewossen, daut ekj kunn opphieren? Woo weet wie daut, nich soo? Well, daut es eene goode Froag. Un om daut wie dit weeten kjennen, dan mott wie eefach lieren, wäa Gott es un woo Gott to kjanen. Hia es een Biespel. Dee wieren Joaren trigj, dan wia een Mejal, un see wist et nich, daut ekj wia. See wist nich, wua ekj wia, see kjand mie nich. Oba ekj sach ar mau eemol un ar leet schmock. Ekj wist daut, ar leet schmock. Oba see wist nich, wäa ekj wia. See wist nich von mie. Un daut dieed een poa Joa, nich daut ekj proowen deed, oba daut dieed een poa Joa, bat see mie sach. Daut see, ekj jleew, bat ekj es groot jenuach wia. Un dan mau eemol dan kunn see mie uk seenen. Un dan fungen wie aun, noch mol een bät to spazieren. Bloos eemol, ha, trafen wie ons hia un trafen wie ons doa. Un dan mau eemol dan worden wie en, daut wie jleichten ons. Wie deeden. Un dan fungen wie aun to, opp Enjlisch saj wie dating, wie fungen aun to spazieren. Un dan, nodäm aus wie een Stekj jespazieet hauden, dan worden wie en, daut wie jleichten ons nich bloos, wie hauden werkjlich eene Leew, eena fa dän aundren. Un daut es miene Fru, bloos daut jie weeten, ekj doo nich mea aundre. Emma Hans, dan wie, onse Leew, dee wia eena fa dän aundren. Wie befrieden ons, un nu een poa Wäakj wieda, dan woa wie 25 Joa befriet sennen. Un en dise 25 Joa hab ekj äa studieet. Un ekj jleew, en jewesse Hinsichten kjan ekj äa bäta aus see sikj selfst kjant. Ekj kaun seenen, wan see oppsteit zemorjes, ekj kaun seenen, aus see Weedoag haft. Un ekj kaun meist krakjt fa secha sennen, wua dee Weedoag sent. Ekj kaun seenen, wan see sikj dol lajcht, woo see sikj feelt. Ekj kaun seenen, woo see oppsteit, woo see jeit, woo see dol sat. Aul dise Dinja, ekj kaun daut seenen, waut en äa Kjarpa passieet. Ekj kaun seenen, wan ekj no Hus kom no de Oabeit, ekj kaun ar em Jesecht kjikjen, ekj kaun seenen, aus see trurich es. Ekj kaun seenen, aus see een schwoaren Dach jehaut haft. Ekj kaun seenen, aus see haft schlajchte Norecht jekjräajen. Ekj kaun seenen, aus äa Jedanken sea entwekjelt es en irjentwaut, waut äa Jedanken drock helt. Ekj kaun soogoa, un woo see mie aunfoten deit, ekj kaun feelen, waut en äa Kjarpa fa Stress es. Ooda nich waut et es, oba aus see Stress haft. Ekj kaun aul dise Dinja kaun ekj weeten von miene Fru. Wuarom kaun ekj daut weeten? Ekj kaun daut weeten, wiels ekj hab äa studieet. Ekj kaun daut weeten, wiels ekj hab äa kjanen jelieet. Un weet jie, en däm daut ekj äa kjanen jelieet hab, en disen Wajch, daut ekj emma deepa un deepa äa kjanen lieren doo, dan miene Leew fa äa, dee wausst. Aus wie daut enworden, daut wie ons leef hauden, eena fa dän aundren, wie dochten, daut wia besondasch. Wie dochten, wie leewden ons soo schentlich sea, daut wia mässich to denkjen. Oba nu mau eemol, nu 25 Joa lota, woa wie en, daut wia noch mau sea nat. Daut wia noch mau sea kjinjrich. Un dee Leew, dee haft jewossen un jewossen. Un daut es nich, ekj leew ar nich dolla, wäajen see weinja Fäla haft. See haft krakjt soo väl Fäla. Veleicht mea, ekj weet nich. Ekj weet nich. Ekj jleew nich, oba ekj weet nich, right? Ekj weet nich bäta, waut de Fäla sent. Okay? Oba daut es nich äare Fäla, waut mie moakt ar dolla jleichen. Oba ekj kaun ar seenen, ekj kaun ar kjanen fa wäa see es. Un dan wauss miene Leew fa äa. Un weet jie, dit es woo wie kjennen Gott kjanen. Dit es woo wie kjennen Gott lieren to leewen. Endäm daut wie am kjanen doonen. Soo dan saj wie mau eemol, oh, dis Mensch, dee veendat. Dan fang wie aun to froagen, veendat dee wäajen siene Omstend sent soo daut hee mott? Ooda veendat dee soo wäajen Gott rieet en sien Hoat? Dis Mensch, dee endat, oh, waut passieet en däm sien Läwen? Stalen Dinja sikj bloos aun, haft hee bloos mol Jlekj, saj wie noch mol opp Plautdietsch, nich soo? Ooda dee rieet Gott en sien Hoat? Dise Persoon, dee endat, manchmol haft sikj dan, haft eene gaunz aundre Enstalunk em Läwen, haft hee bloos mol, es hee mol met däm siene Jrenzen ea waut jeworden, ooda haft Gott am mol to hoolen jekjräajen, waut passieet? Un wan wie Gott kjanen, dan kjenn wie mau eemol seenen, woo dee Beem ruscheln, nich soo? Kjenn wie mau eemol seenen, krakjt aus daut Baby, waut de Mutterlief wausen deit. Wie kjennen daut leewen, wie kjennen daut kjanen, wie kjennen, Mamas, aus jun Baby jebuaren wort, kjand jie daut Kjint? Ooda must jie daut kjanen lieren? Kjand jie daut Kjint, aus et jebuaren wort? Ooda must jie daut kjanen lieren? Jie kjanden daut, nich soo? Hauden daut niemols ea jeseenen, jie kjanden daut, wäajen jie hauden aul de Verhältnis doamet jehaut. Veleicht aul foaken jesungen to daut Kjint, foaken vetalt to daut Kjint. Jie kjanden daut, un krakjt soo es et, wan wie, de dolla wie Gott kjanen, kjenn wie seenen, wan et ruschelt, es et Gott, ooda es et een Storm. Haft Gott dis Mensch veendat, ooda sent de Omstend bloos trajchtjefollen? Un dan mott wie lieren, Gott to kjanen. Krakjt soo aus ekj miene Fru, ekj kaun seenen, waut äare Weedoag sent, wäajen ekj kjan äa. Krakjt soo lia wie Gott kjanen, un daut kjemt met Tiet toop nämen. Nu, de Psalmist, hee haud een Wajch von dit doonen. En Psalm Kapitel 1, Varsch 1 derch 3. Dis es Schriewa, un de gaunze Psalm es sea fein. Oba dis, en dise dree Varsch, doa hab wie werkjlich daut Rezept, to woo wie kjennen Gott leewen. Wan wie wellen lieren Gott to leewen, wan wie wellen dise aundre Varschen, waut ekj ieescht nondachen deed, wan wie wellen dise Varschen läsen aus een Grotglaus, toom seenen, woo stoa wie, toom ons aunspornen, toom mea leewen, disen Varsch uk, dan mott wie lieren, waut dit meent. Psalm Kapitel 1, Varsch 1 derch 3. Horcht mol, waut et sajcht. Jesäajent es dee, dee de Gottloose äaren Rot nich aunnemt, un nich met Sinda toop opp dän Wajch jeit, un nich sett, wua Spotta setten, dee oba siene Fiend, oh, wacht mol, bloos doa opphieren, Varsch 1 bloos opphieren. Soo, dit sajcht dee, een Mensch, waut nu aun es no Gott, dit Dinja, waut hee nich deit. Hee nemt nich de Gottloose äa Rot aun. Hee sett nich met de Sinda toop opp dän Wajch. Ooda hee jeit nich met dee toop opp dän Wajch. Hee sett nich, wua Spotta setten. Soo, en aundre Wieed jesajcht, wan doa wäa spotten deit, eena äwa dän aundren, wie räden nich met. Wie sent nich aul dee Nodroaga von schlajchte, von Onwoarheiten un soo wieda. Oba doa es een Unjascheet. Dit woat hee nich doonen, waut deit hee dan? Wie kjennen nich bloos weeten, waut hee nich deit, wäajen dan kjikj wie bloos aus een Thermostat, nich soo? Dan woa wie enstalen, mott wie onse Woakjen enstalen. Oba waut deit hee dan? Woa wie mäten? Hee sajcht, Jesus dit, dee oba siene Freid en däm Harn sien Jesaz haft. Horcht mol, wan hee sajcht, wan dee siene Freid, dise, waut dee siene Freid en däm Harn sien Jesaz haft, dee rät nich bloos von daut Oole Tastament Jesaz, dee rät nich bloos von de 10 Jeboten, dee rät von Gott sien Wuat. To dee Tiet, aus dit jeschräwen wort, dan hauden dee Moses sien Jesaz, dan hauden dee de 10 Jeboten, dee hauden noch nich daut aula, waut wie haben, oba hee rät von Gott sien Wuat, von Gott sien Hoat kjanen lieren. Hee sajcht, de Mensch, waut dee jesäajent es, waut dee en de Freid läft, hee sajcht, daut es soona, dee siene Freid en däm Harn sien Jesaz haft. Un dee sikj Dach un Nacht doamet beschäftigt. Hia es een interessauntet Dinkj. Wie kjennen Gott sien Wuat kjanen, un wie kjennen ons doa nich met beschäftigen. Ekj kaun miene Fru kjanen, oba wan ekj äa bloos haud kjanen jelieet un äa doch jeloten, jleew jie, miene Leew fa äa wudd jewossen haben? Waut jleew jie? Nuscht von soont, nich soo? Un wan ekj bloos eemol de Wäakj een kjlien bät met äa spazieren, dan Tina, dee lat emma krakjt de Schmack stonen, ekj jleich dee emma, wan et waut endat, dan woa ekj die weeten loten. Wudd daut toorieekjen, wudd daut de Leew noch jrata moaken fa mie un miene Fru? Daut wudd nich. Nä, hee sajcht, jesäajent es dee, dee siene Freid en däm Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschäftijen deit. Dee es soo aus een Boom, dee aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht en siene Tiet brinjt un dee de Bläda nich vewalkjen. Un am jelinjt, waut emma hee deit. Wie wieren dise latste, wie wieren Friedach jäajen Owent un Sinnowent, wie, Dach äwa bie Tabor MD Park, un daut es krakjt äwa de Sied River, dän Fluss, un de Beem, dee sent jewaultich, nich soo? Daut sent groote Tieren. Un dee sent stoakj, dee sent enjewortelt, nich soo? De Wint, dee blost, daut wia windich. Un de Wint, dee blost doa bowen, daut dee steit, oba ekj moakj nich een Staum, nich een Groota Storm, nich eena kjnakjt doa, dee deed nich irjentwaut, dee dukjt nich auf. Wuarom nich? Wiels dee sent enjewortelt. Dee han aul de Noarunk, waut an fälen deit. Aul daut Wota, waut an fält toom schlurpsen, dee han daut aula doa. Aules, waut dee brucken, daut dee kjennen stoakj sennen, dee han daut aula, daut es aula aum Riefa Stroom, doa soo. Dee sent jesunt. Un dit es, waut de Psalmist sajcht. Hee sajcht, wan wie woaren ons Dach un Nacht met Gott sien Wuat beschaftjen, dan kjemt jana aunjepralt un sajcht: "Oh, mie denkjt, hia es emma, du best ieescht emma, best du noch emma mol soon Laups aus dan?" Nich soo? Un dan felt wie veleicht jeschlonen, oba wan wie jewortelt sent, dan weit de Boom nich soo sea. Nich soo? Dan sent wie faust en dän Grunt. Wuarom? Wiels dan sent wie, wie han onse Noarunk von Gott. Wie beschaftjen ons met Gott sien Wuat. Un nich bloos daut. Dan mau eemol dan saj wie: "Oh, kjikj mol, jan Mensch, wia emma soon Willa, jan Mensch, wia emma soon, soo, oba kjikj mol, waut hee nu deit. Haft Gott am jeendat? Kjikj, woo hee ruschelt, nich soo?" Dan saj wie: "Oh jo, Gott haft, wuarom weet ekj, daut Gott disen Mensch jeendat haft? Wiels nu beschaftich ekj mie met Gott sien Wuat. Nu hab ekj to doonen met Gott sien Wuat. Nu mau eemol dan lia ekj Gott sien Hoat kjanen. Nu kaun ekj mau eemol hieren, waut Gott denkjt, kaun ekj mau eemol hieren, waut Gott rät, kaun ekj seenen, waut hee deit. Kaun ekj dän Unjascheet seenen tweschen waut hee deit un waut doa soo lat es, wan hee daut deit." Weet jie noch de Jeschicht von Elia, aus hee doa soo em Boajch wia, dan kjemt dise Ieedbäbunk un daut ruschelt un daut deit, un dan sajcht hee: "Oba Gott sien, daut wia nich Gott." Dan kjemt doa dis Wint, de Steena, dee rieten von dän Boajch auf, un dan sajcht hee: "Oba wia nich Gott." Dan kjemt doa een Fia un aules jewaultje Dinja. Un dan sajcht Elia jiedes Mol: "Un daut wia nich Gott." Dan mau eemol kjemt de stelle, saunfte Stemm, un dan rät Gott. Woo kaun Elia dän Unjascheet weeten tweschen dise Dinja? Woo kaun hee dän Unjascheet weeten? Hee wist dän Unjascheet, wan hee beschaftich sikj met Gott sien Wuat, dan kjand hee Gott sien Hoat. Dan wist hee dän Unjascheet von waut nu Gott leet un waut werkjlich Gott wia. Soo Jesus säd, wie sellen Gott leewen met ons gaunzet Hoat. Woo kjenn wie daut doonen? Wie kjennen am oba nich seenen. Un dan mott wie kjikjen, waut deit hee, woo lat et, wan hee waut deit, wan de Beem ruscheln, wan de Baby wausst, dan mott wie kjikjen, woo lat et, wan et ruschelt, nich soo? Un woo kjenn wie dan weeten, aus daut Gott es, ooda aus daut selfst wäa deit? Wiels wie kjikjen no waut Gott sien Hoat es. Un daut seenen wie, wan wie Tiet nämen met am. Eefach Tiet nämen met am. Soo, ekj hab eene Aunspornunk fa ons fa dit, nich bloos dise Wäakj. Ekj well seenen, aus jie mau eemol wellen sennen, toom 30 Doag een Proofstekj doonen. 30 Doag. Daut es nich lang. Denkj jie noch trigj von 30 Doag trigj? Daut wia noch mau jistren meist, nich soo? Daut es soo bosich. Daut veschwinjt, I mean, bloos nich too lang schlopen, es daut wajch. Soo bosich daut. Soo 30 Doag, daut es nich eene lange Aunstrenjunk hia. Soo, ekj well seenen, aus ekj fa 30 Doag Menschen kjrie, waut sikj woaren hanjäwen, om dit eene Dinkj doonen. Jo, twee Dinja. Twee Dinja. Okay? De Bibel sajcht hia soo, daut jesäajent es dee, dee de Gottloosen Rot nich nogonen, oba de Freid en däm Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschaftjen deit. Daut Wuat beschaftjen, daut drajcht met sikj de Jedanken, daut ekj forsch daut no, ekj studia daut, ekj sieekj, ekj bäd daut, ekj vetal doavon, ekj unjahool mie doavon, ekj kjikj doa nenn, woo lat et vondoag en mien Läwen. Soo toom Biespel, wan ekj denkj doa aun Psalm 27, daut sajcht, de Herr es mien Hoad. Nu, woo lat et, wan de Herr mien Hoad es? Hee sajcht en dämselwjen Kapitel, hee sajcht, dien Stock un diene Stang, dee bewoaren mie. Von waut bewoaren dee mie? Fa waut jäwen dee mie Ru? Waut meent daut? Woo lat et? Waut wia däm sien Trubbel doa? Un woo es daut met mien Trubbel to vejlikjen? Woo brinjt deeselwja Gott Ru en mien Läwen? Dan fang wie dise Dinja aun to befroagen. Dan fang wie aun, ons to Unjahoolunk to haben met dise Dinja en Gott sien Wuat. Wan de Bibel dit sajcht, woo lat et en mien Läwen? Dan fang wie aun, daut Wuat to bäden, uk von daut Wuat to bäden. Dan fang wie aun to kjikjen, woo lat et en mien Läwen, hab wie eene Unjahoolunk doamet. Un soo, miene Aunspornunk es, toom fa 30 Doag ons werkjlich met Gott sien Wuat beschaftjen. 30 Doag, jieda Dach een Aufschnett nämen. Veleicht hab jie fa de gaunze Wäakj deselwje Aufschnett. Oba derch dän Dach, pinkjtlich, doaraun denkjen un doavon vetalen, eene Unjahoolunk haben met Gott doaräwa, met jun Ehepartner, met june Kjinja, met june Elren, un dan daut bäden un daut derchbäden, doavon bäden un aul soone Dinja, un seenen, woo kjenn wie daut aunpaussen en ons Läwen. Fa 30 Doag. Wan dee 30 Doag äwa sent. Oh, un nich bloos daut. Daut tweede Dinkj, waut ekj well sajen, es dan de Dinja, waut Gott die lieren deit en dise 30 Doag von sikj selfst un von die selfst, dee aunfangen opptoschriewen. Dan jieda Dach, wan Gott die waut lieet, dan schriew daut opp. Wan hee die nich waut Nieet lieet, dan schriew daut nich opp. Wie hast nich, right? Oba jiedet Mol, wan du waut Nieet hast, dan schriew daut opp. Un dan nich aule Dach trigjkjikjen, oh, jistren haud ekj dit, un vondoag haud ekj nuscht. No, lot daut doch. Wan du jistren waut hast oppjeschräwen, lot daut doch. Oba wan dise 30 Doag äwa sent, dan trigjkjikjen un seenen, waut haft Gott mie jelieet fa 30 Doag. Un dan to dänselwjen Tiet kjikjen, waut haft en diene Enstalunk jeendat. Daut eensje Dinkj, waut wie derwen doonen, es ons beschaftjen met Gott sien Wuat. Nich proowen de Woakjen to endren, nich proowen de Groglaus, de Thermostat entostalen. Kjikjen, waut sajcht de Groglaus, woo es miene Leew met Gott, un dan ons bloos met Gott sien Wuat beschaftjen. 30 Doag, meditate on God's word. Beschaftjen, daut enwartlen loten, un daut to bäden, daut bäden, un doavon bäden, un seenen, woo lat daut. Wan wie daut doonen, dan wudd ekj sajen, nich bloos dee Varschen läsen, waut daut dit sent, jesäajent es de Maun, wäa dit nich deit un wäa daut deit. Wan dit daut leicht om äwadenkjen, nich soo? Wan wie jlikjen Gott sien Säajen. Oba waut doo wie met soone Dinja aus Psalm Kapitel 6? Wua David rät von woo bedrekjt hee es, woo trurich hee es, woo am aules wee deit. Waut doo wie met Psalm Kapitel 13, wua hee rät von woo am aules soo schlajcht jeit, wua hee Depression haft? Waut doo wie met soone Staut? Dise Dinja uk derchbäden. Wie noch eemol, wua wie aun, daut Gott es bekjemmat om jieda Winkjel en ons Läwen. Nich bloos waut doa scheen jeit, soogoa waut doa wee deit. Hee es om aules bekjemmat, hee well aule Wäaj nämen en ons Läwen. Soo, wan wie ons beschaftjen doonen, meditate on Gott sien Wuat, nich bloos aun eene Sort Schreften, oba aun veschiedne. Nich bloos dee, waut doa mootich sent, oba uk dee, waut doa trurich sent. Nich bloos dee, waut doa oppbuen, oba uk dee, waut doa en ons Hoat nendachen un sajen, hia es waut äakjlich, waut doa fält met drin. Aule veschiedne. Un wan wie dit doonen, dan om 30 Doag kjikjen, woo haft Gott mien Hoat veendat. Ekj doo mie hanjäwen fa dit, ekj well daut jieren doonen. Fa 30 Doag daut doonen. Ekj well lenja, oba ekj well met junt toop dise 30 Doag daut doonen. Un hia es eene Saach, waut mie jankat to doonen. Wie haben twee Facebook-Sieden aus Kjoakj. Eent es soon, waut aule Maun un aule Frues aunkomen. Un eent es soon, bloos dee, waut soo een Poat sent doavon. Ekj weet nich, woo jie doa aunkomen. Weetst du, Tina? Wan jie wellen, daut es eene Toonegrupp. Wan jie wellen en de Grupp nenn, dan kjenn jie Tina aunroopen, ooda Willie un Helen Dick aunroopen, dan woaren dee junt nenn. Un dise, wua ekj jieda Mol derch dise Tiet, wua ekj Schreftstäden aun, dan wua ekj eene Sort Froagen han. Soo, toom Biespel, wua ekj aul räden deed von, wan daut sajcht, du Herr es mien Hoad. Nu, woo lat daut? Waut meent daut? Woo deit een Hoad met siene Schop? Wan hee sajcht, daut hee woat die berujen. Von waut deit hee David berujen, von waut fält die to berujen? Un soone Froagen woa ekj stalen, daut wie toop kjennen aun dee Jedanken fieren un toop wausen en dit. Un dan sie ekj nieschierich, woo woat Gott ons endren en 30 Doag? Wiels daut haundelt sikj nich om onse Woakjen. Daut haundelt sikj om Läwen, met ons gaunzet Hoat, met onse Seel, met aul onse Krauft, met onse Jedanken. Jie derwen nich Haunt opphäwen. Oba ekj mucht jieren junt Moot toospräakjen, toom eefach junt wälen, es jie woaren junt nenjäwen fa dit, fa 30 Doag, ooda nich. Lot ons bäden. Voda, dankscheen fa met ons sennen. Dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen, daut du ons roopst, toom die leewen. Un daut et werkjlich soo es, daut du leefst ons aul un du roopst ons toom trigjkomen met de Leew, waut du ons jejäft hast. Herr Gott, un wie sent foaken soo drock met veschiedne Dinja. Un de Drockichkjeit, dee nemt ons en aule Sorten Jedanken nenn, dee nemt ons en aule Sorten Dinja nenn, wua wie ons nich mea Rot weeten. Un Voda, du sajchst, daut jesäajent es dee, dee sikj en dien Wuat beschaftijcht. Un vondoag bäd ekj fa ons aus MJC Kjoakj, daut wie wudden ons hanjäwen, werkjlich toom ons beschaftjen met dien Wuat. Wie moaken daut foaken soo kompliziert, daut wie wellen aun aul dise Dinja sellen enstalen un dan woa wie jesäajent sennen, oba du sajchst, wan wie ons beschaftjen met dien Wuat, un Un daut Dinkj es, daut wie derwen nich duren dan, aus wie woaren jesäajent sennen, un nich, wie derwen bloos duren om de Jemeenschoft buen met die. Soo, ekj bäd fa ons aus Kjoakj. Bäd fa dee, waut doa em Livestream kjikjen nu un dee, waut doa lota aunwoaren. Herr Gott, daut du wurscht en onse Hoaten waut aunstalen, waut oppräajen. Daut wie wudden Menschen sennen, waut doa wausen en ons Hoaten Velangen no die. Herr Gott, drekj dien Wuat deep en ons nenn. Un wie wellen von die lieren. Un wie wellen die kjanen lieren. Un die leewen lieren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Please stand. Wan ekj kunn erkjläaren, ekj haud de Jeläajenheit met disen Mensch to räden, waut dit Leet jeschräwen haft, waut dit Leet daut ieeschte Mol jesungen haft. Hee haft daut opp Enjlisch jedonen. Hee es actually werkjlich een Mennonit, waut et jeschräwen haft. Un ekj haud de Jeläajenheit met am to räden, hee vetald von sien Hoat doavon. Un sien Hoat doavon es werkjlich daut, wua ekj vondoag zemorjes von räden deed. De Menschen wudden, hee nand daut dän Riefa. Oba hee nand daut werkjlich no de Städ komen, wua wie ons bloos eefach en Gott beschaftjen. Daut es nu waut sien Velangen wia, aus hee daut schriewen deed. Un soo daut es mien Velangen fa ons uk vondoag zemorjes. 2. Johanes Kapitel 1, Varsch 3 sajcht: Mucht Jnod, Metleet un Fräd von Gott, dän Voda, un sienen Sän Jesus Christus muchten met ons bliewen en Woarheit un en Leew. Daut es mien Velangen fa ons. Mucht Gott junt säajnen, mucht jie eefach een scheenen jesäajenden Dach haben. Un ekj well noch eemol sajen, fa dee, waut wellen em Park foaren vondoag, bitte brinjt june Steela met. Brinjt Dakjen, ooda brinjt Wanichs met, wan et woat kjelt sennen. Un noch mol, wan jie mol seenen, daut jie waut doavon enjedeelt, daut jie kjennen nich en dise Grupp nenn, daut es nich, daut wie nich wellen loten toop setten, oba bloos daut dee ons Frieheit loten, wua wie daut, daut de Gruppen nich mea aus 100 Menschen woaren un wua wie dee vedeelen. Oba aule sent welkom to komen, de Fäa. Dankscheen.